Таштып аймааның культура туразында Хакас хазна университедінің азых ізіктер кӱні иртті. Пу чыл сай иртірілчеткен чӧрім полчатханда, пеер аймахтағы школаларның прай ӱгренҷілері килерге кӱстенчелер. Олар амды мындағ тоғазығларға ӱнетін тимненчелер. Анзы пӧзік пілістіг ӱгретчілернің паза учёныйларның алнында пірдеезі хомай кӧрінерге хынминчатханнаң палғалыстығ. 10, 11, тоғызынҷы класс ӱгренчеткен олғаннарнаң пу профориентационный тоғыс хоостыра тоғынчабыс. Ол пістің ярмарка тіп адалча. Ол, ниме, полған на чыл андағ, ниме, иртірілче, я. Піс полған на институт, ниме, позыбыстың, ниме, направлениелері хоостыра оларны ӱгренерге хығырчабыс, алай ба консультировать полчабыс, олар хомайарах пілчетселер. Прай, ниме, институтыңар, университетіңер чоохтап пирчебіс. Хакас хазна университеті чииттерге 130 азыра профессия ӱгреніп аларға оңдай пирче. Ол ортымах паза пӧзік ӱгредігліг устарны тимнепче. Алынҷа магистратураның ординатураны даа тоозып аларға чарир. Тиксі Таштып аймаанаңар чоохтаза, мындағы школаларны тоосхан ӱгренҷілер ХГУ-да ӱгретчілерге, юристтерге паза аал хонии саннығ технологиялар устарына ӱгренерге кӱстенчелер. Кӧзідімге алза, пістің Таштып аймағының, ниме, Пыдырахтинский школанаң килген ӱгренерге, ниме, абитуриент, тігі чыл піс анаң хада підӧк чоохтасхабыс, мындағ ох тоғыс апарылған, ол килген, ниме, ӱгренче пісте. Мин сағынчам, пасха даа институттарзар, ниме, киліп, ниме, ӱгренчелер, истіп алып, оларны, оларның 10-ҷы класстағылар ещё пілбинчелер, я, олар піліп алчалар, олар даа мында, харағастар оларның прайзын кӧрче, сурапчалар, ниме, килерге сағынчалар пісер. ХГУ-ның школаларға алынҷа сурынызы парох. Пӱӱнгі кӱнде ортымах ӱгредіг учреждениелерінде ӧӧнінде пірге сыныхтағларны ла тудыбызарға кӱстенчелер. Олох туста вузтарға тиксі сағын полчатхан, наа сағыстар тӧречеткен, чуртасха кӧнік парған пілістер киректелчелер. Аннаңар пу тоғазығда ӱгренҷілерге ХГУ иртірчеткен олимпиадаларда паза Катановтың хығырығларында хайди даа аралазарға айланыс иділче. Альберт Кулумаев, Евгений Чаптыков, ӱнетін хабарларға.